Selamat pagi, siang, sore, sahabat ternak seluruh Nusantara. Kali ini saya akan berbagi informasi tentang penyakit korisa dan cacar pada unggas. Nah, di video kali ini akan menjelaskan tentang vaksin korisa dan POX atau cacar. Vaksin ini dilakukan bersamaan biasanya, yaitu pada umur kurang lebih 44 hari atau sekitar 6 minggu. Untuk yang volpok atau cacar unggas itu nanti saya jelaskan pada video berikutnya. Kali ini khusus untuk yang snot saja. Pilek, snot atau infeksius korisa itu sudah bukan suatu hal yang aneh bagi para pelaku usaha di bidang peternakan unggas ya. Penurunan nafsu makan dan kesehatan pada ayam yang terkena penyakit korisa itu akan menyebabkan nutrisi yang masuk ke dalam tubuh tidak tercukupi, sehingga hasil produksi telur pada ayam petelur terganggu. Nah, sedangkan untuk pada ayam pedaging pencapaian bobot akan terganggu sehingga bobot badan tidak akan tercapai. Nah, sekilas saya akan mengulas mengenai korisa. Infeksi ini disebabkan oleh Avibacterium paragalinarum, yaitu merupakan agen penyebab infeksius korisa snot, salah satu penyakit pernafasan atas yang bersifat akut, yang merupakan penyakit yang sangat merugikan karena merupakan penyakit dengan tingkat morbiditas tinggi dan menyebabkan penurunan produksi pada telur, pada ayam telur, yang termasuk dalam bakteri gram dan bersifat fakultatif anaerob. Anaerob sendiri artinya mampu hidup pada media yang ada maupun tidak ada oksigennya. Ayam yang sudah sembuh dari serangan korisa akan bertindak sebagai karier atau pembawa dan dapat menginfeksi ayam sehat lainnya dalam satu populasi atau satu kandang. Kita menyadari bahwa sulitnya pengendalian korisa tersebut, maka kombinasi antara biosecurity, vaksinasi, dan memperhatikan kelemahan manajemen yang kurang sesuai menjadi upaya paling penting dalam mencegah agar korisa tidak berulang kembali setiap tahunnya. Sedangkan daya tahan tubuh ayam akan terus menurun akibat stres perubahan cuaca ekstrim juga yang dialami pada peralihan musim, dan sehingga ayam tidak kunjung sembuh. Ayam yang terkena penyakit korisa biasanya akan menunjukkan gejala seperti keluarnya eksudat atau lendir dari sinus hidung atau mulut yang berbau khas, bengkak pada bagian sinus infraorbitalis bawah mata, nafsu makan menurun, anoksekia, dan pada ayam petelur biasanya menurun produksi hingga 10-40%. Perhatian terhadap manajemen pemeliharaan. Pada dasarnya bakteri Avibacterium paragalinarum penyebab korisa ini mudah mati, terutama oleh temperatur yang tinggi, kadar oksigennya tinggi, kelembaban relatif rendah, dan juga beberapa desinfektan maupun antiseptik. Akan tetapi pada kondisi di mana manajemen perawatan, sanitasi, serta desinfeksi yang tidak diperhatikan, maka kejadian penyakit korisa ini akan terus berulang. Beberapa hal yang patut diperhatikan dalam mencegah berulangnya kasus korisa ini diterangkan sebagai berikut. Yang pertama, optimalkan kosong kandang. Jadi proses kosong kandang yang optimal dilakukan 14 hari setelah kandang dalam keadaan bersih. Proses ini bertujuan untuk memutus rantai penyakit sebelumnya. Jika proses pembersihan dan kosong kandang ini tidak optimal, bibit penyakit penyebab korisa akan menetap dan kandang tersebut akan berkesempatan untuk menginfeksi kembali. Yang kedua, sanitasi dan desinfeksi dilakukan secara maksimal. Semprot kandang sebaiknya rutin dilakukan minimal seminggu sekali untuk menurunkan jumlah agen infeksi yang ada di lingkungan. Tempat minum air galon terbuka yang terkontaminasi lendir dari hidung atau mulut ayam yang terinfeksi korisa itu sangat berpotensi jadi media penular. Oleh karena itu, pembersihan tempat makan dan minum juga harus diperhatikan. Pada saat kandang kosong, pembersihan harus dilakukan
menyeluruh ke setiap bagian kandang. Setelah semua peralatan pakan dan minum dikeluarkan, kandang dibersihkan dengan deterjen dan disikat, kemudian disemprot dengan air bertekanan tinggi. Jika diperlukan, pemberian kapur bisa dilakukan. Setelah itu dilakukan desinfeksi. Yang ketiga, menciptakan kandang yang nyaman bagi ayam. Ciptakan suasana nyaman dengan adanya ventilasi yang cukup, sirkulasi udara yang bagus, kandang yang bersih dan steril, serta kadar amonia rendah. Selain itu, penuhi kebutuhan lainnya dalam pemeliharaan ayam seperti tercukupnya dan kebersihan air minum dan nutrisi pakan yang mencukupi sesuai kebutuhan. Dan untuk kualitas pakan, saya rekomendasikan pakai pakan Java yang telah teruji kualitasnya dan kotorannya pun bisa kering, jadi ayam pun jadi lebih sehat. Pencegahan terhadap korisa, ada beberapa hal yang perlu diperhatikan untuk pencegahan korisa dan agar kerugian yang ditimbulkan tidak terlalu besar. Antaranya yaitu pastikan peternak memberikan vaksinasi korisa, kualitas vaksin yang digunakan dalam keadaan bersih, baik dan sudah terregistrasi. Terus lakukan vaksinasi pada ayam petelur bibit umur pada umur 42 sampai 56 hari dan diulang umur 98 sampai 105 hari dengan vaksin Medivac Korisa B, Medivac AC, Medivac Korisa T suspension dengan dosis 0,5 ml secara injeksi. Suntik intramuskuler, jika di peternakan sangat rawan terjadi korisa, maka vaksinasi ulangan dapat dilakukan 5-6 minggu setelah vaksinasi pertama. Sedangkan pada ayam berdaging, vaksinasi dilakukan umur 4 hari dengan vaksinasi Medivac ND Korisa dosis 0,2 ml secara injeksi subkutan, atau umur 7-14 hari dengan vaksin Medivac Korisa B, Medivac Korisa T suspension dosis 0,5 ml secara injeksi intramuskuler. Akan lebih tepat bila vaksin dilakukan paling lambat 3-4 minggu sebelum umur, sedangkan korisa yang diperoleh dari sejarah periode pemeliharaan sebelumnya. Terus agar penjadwalan vaksinasi ulang dapat tepat dan tidak terlambat, sebaiknya lakukan monitoring titer body rutin setiap bulan. Berikan multivitamin setelah vaksinasi seperti Fortevit atau Vitastress untuk menanggulangi stres, membantu meningkatkan daya tahan tubuh, dan merangsang nafsu makan ayam. Dan untuk mencegah penularan yang lebih luas, lakukan sanitasi air minum dan semprot kandang setiap hari dengan desinfektan agar populasi penyebab korisa berkurang. Perlu diketahui bahwa kontaminasi air, pakan kandang, dan peralatan oleh leleran cairan hidung ayam penderita korisa sangat berpotensi menjadi sumber penular penyakit. Umur ayam dalam satu lokasi farm diharapkan tidak terlalu bervariasi. Adanya variasi umur ayam akan memberikan kesempatan kepada agen penyebab korisa untuk terus bercokol di lokasi farm tersebut. Jaga lalu lintas karyawan maupun peralatan kandang, jangan memindahkan peralatan dari vlog yang tertular ke vlog yang sehat. Nah, demikian penjelasan tentang penyakit korisa dan cara penanganannya dan cara vaksinnya. Dan selanjutnya saya akan menjelaskan tentang foulpox atau cacar untuk unggas, tapi di video berikutnya. Itu kan karena sama-sama satu vaksin dalam satu hari. Oke, sekian dulu penjelasan saya tentang korisa. Semoga kita bisa menangani penyakit tersebut, dan apabila informasi ini membantu sahabat peternak Nusantara, silakan bagikan ke rekan atau saudara kalian, dan jangan lupa like, subscribe, dan misal ada pertanyaan bisa langsung komen di kolom komentar di bawah ini. Sekian, terima kasih.